Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsaa, ntawm no kuv yog ntxhais Hmoob Suav Yeeb Thoj. Kuv zoo siab hais tias tam sim no kuv rov qab los nrog nej tham txog ib tug tub hluas Nris Xyooj. Hais li no qhia rau Hmoob ntiaj teb, kuv hais li no tsis yog hais tias kuv los hais thiab los puas lwm tus lub npe. Kuv xav qhia rau nej sawv daws hais tias Nris Xyooj kuj yog ib tug neeg tub sab thiab ib tug neeg nyiag peb nyiaj thiab nws rhuav kuv nyiaj, qhov no yog qhov tiag tiag. Kuv qhia li no rau nej sawv daws, qhov nws rhuav kuv nyiaj na, kuv twb tsis hais lawm. Thaum tias nws cog lus lub video rau kuv yog 2018 noj tsiab 30 ntawm lub txiab 30 tiav na, nws cog lus na, ho lub video hais tias cog lus tau hnub twg muaj tag nrho. Tus ua pov thawj ntawd los yog kuv thiab nws tus phooj ywg thiab nyob tim Thaib thiab. Tab sis tej teeb meem no kuv twb tsis hais lawm. 2018 lub 8 hli ntuj kuv mus thaij teb roob ntsua ntuj ua nam, kuv hu xov tooj rau Nris, kuv hu tsis laib kiag li, kuv hu tsis tau nws. Ces kuv thiaj hu tau kuv tus phooj ywg tias nrog peb ua pov thawj. Tus phooj ywg ntawd thiaj muab nws lub WeChat rau kuv, kuv add mus rau nws, nws teb kuv thiab. Ces nws hais rau kuv hais tias nws nyiam nyuam qhuav txo nws pov tseg lawm, nws tsis muaj nyiaj thiab, ces cia kom ntau hnub nws mam nqa tuaj rau kuv. Kuv kuj mob siab nws tag nrho thiab vim yog hais tias tej hauj lwm ntawd mas yog leej twg kuv twb mob siab na, vim yog nws nyiam nyuam qhuav tsis nyob thiab mas kuv mob siab nws thiab kuv saib nws zoo li kuv ib tug nus ib tug phooj ywg na. Ces kuv hais tias tsis ua cas, tsis ua cas, thaum twg xa tuaj los ok. Tab sis nws txhob hais li ntawd na, yog nws hais tias nws tsis muaj nyiaj lawm, nws siv tag lawm, nws tsis muaj nyiaj muab rau kuv, kuv twb zam tsim tag nrho rau nws na, kuv twb hais tias kav liam, yog hais tias koj niam tsis nyob thiab ces kav liam kuv tsis yuav los tau, thaum twg koj muaj koj muab los tau. Qhov me me teeb meem ntawd xwb nws twb tsis yog teeb meem na, kuv npau taws tshaj yog npau taws qhov hais tias kuv muab nws saib ua kuv ib tug phooj ywg na, nws cia li muab kuv lwv tawm mus, muab kuv tshem tawm mus na, muab kuv tshem tawm mus na. Qhov no yog qhov kuv npau taws tias nws hais tias nws ntsia kuv zoo li nws ib tug phij xaum, tab sis qhov ntawd kuv tsis paub vim nws vim li cas hais tias kuv zoo li nws ib tug phij xaum, tab sis nws hais li ntawd nws tsis ua li ntawd na. Yog hais tias nws saib kuv zoo li nws ib tug niam laus, nws vim li cas nws yuav muab kuv tshem tawm mus tag nrho ne? Nws vim li cas ho ua ib lub video tawm tuaj hais tias nws tsis rhuav kuv nyiaj ne? Yog hais tias nws hais tias nws rhuav kuv nyiaj, nws tsis muaj nyiaj muab kuv no, kuv txo tes tau lub ntuj thiab nram hais tias ok, yog koj tsis muaj nyiaj no ces kav liam, thaum twg koj muaj koj mam muab, tsis muaj los ho kav liam. Kuv zam txim tag nrho rau nws, tab sis nws txawm dag nej sawv daws hais tias nws tsis rhuav kuv nyiaj na. Qhov no yog qhov tias kuv npau taws tshaj na. Ib tug txiv neej, koj kam ua koj tsis kam lees lus tsis kam teb, qhov no yog qhov hais tias ntiaj teb neeg ntsub tshaj na, qhov no yog qhov. Tam sim no kuv thiab nws cov teeb meem kuv tsis xav hais lawm, kuv twb nrog ob peb tug phooj ywg xav loj tag, mas kuv xav hais tias nyiaj me me xwb, ces kuv tsis hais lawm na. Kuv twb cog lus rau kuv cov phooj ywg tias kuv tsis hais lawm, Nris rhuav kuv nyiaj me me los kuv tsis hais lawm, kav liam tsis hais lawm, yav tag los twb yog phooj ywg sib paub na. Tab sis zoo li peb los txog Suav teb, cov kwv tij Hmoob Suav txaug nws dag ntau dhau na. Cov kwv tij Hmoob Suav txaug nws dag ntau dhau lawm. Muaj tej tug na, muaj ib tug sau ntawv rau Ntsis Xyooj, hnub hnub sau ntawv los nws tsis teb, hu xov tooj hu QQ hu WeChat li cas nws los tsis teb, vim yog peb Suav teb nws siv tsis tau Facebook na, nws muaj txawg txawg leej siv tau na. Lawv hu li cas los Ntsis Xyooj tsis teb kiag li. Ntsis Xyooj nws teb los Ntsis Xyooj nws txais thiab tab sis nws tsis hais lus. Muaj ib tug poj niam na nws ua khaub ncaws leej luam, nws xa tau 2 vam nyiaj Suav tau Ntsis Xyooj kom Ntsis Xyooj, nrog Ntsis Xyooj yuav cov xauv na, cov xauv thiab cov kauj niaj coj caj dab na, thiab ib co khaub ncaws xa tau 2 vam nyiaj Suav tau Ntsis, tab sis twb tau peb hlis lawm, Ntsis nws tsis xa khaub ncaws mus los tsis xa nyiaj xauv niaj mus, Ntsis los tsis hais lus kiag li. Cov tub hluas cov ntxhais twb muaj tag nrho yog nws dag, qhov no yog muaj video na, tam sim no nej nyob YouTube nej yeej pom nag hmo. Ces kuv xav kuv hais li ntawd qhia nej, kuv tsis yog xav puas Ntsis Xyooj lub npe na. Kuv xav hais tias sawv dlawg twb yog Hmoob ib yam yuav tsum sib pab sib hlub, tab sis tam sim no nws los dag Suav teb no. Vim yog nws ntxog laj tsawb ua nam nws muaj nrov nrov Suav teb, tam sim no nws yuav los nrag Suav teb. Peb tsis paub hais tias lwm hnub nws yuav nrag Thaib teb, Nplog teb, Meskas teb, Fab Kis na. Qhov no yog qhia rau nej paub tias nws yog ib tug neeg zoo li cas. Kuv yog ib tug, kuv tsis hais tias kuv muaj peev xwm npaum li cas na, kuv yog ib tug ntxhais Hmoob Suav, kuv hais li cas kuv ua li ntawd. Xyoo tag los kuv ua tau plaub lub txiab peb caug. Kuv kuj hais meej meej ntag, kuj tsis yog kuv ib leeg ua xwb, kuv nrog kuv tus phooj ywg ua ua ke. Txawm hais tias kuv nrog leej twg ua ua ke los kuv muaj peev xwm los nqis peev ua na. Ces kuv hais li cas kuv tsis txawj lam dag leej twg na. Kuv tsis txawj lam dag leej twg, kuv hais li cas kuv hais kiag ua kiag xwb. Kuv los tsis txawj lam puas leej twg npe. Kuv tsis nrhiav teeb meem rau leej twg, tab sis yog hais tias leej twg nrhiav teeb meem rau kuv no ces kuv tsis zam txim thiab. Yog hais tias ntsis nws tsis ua tej teeb meem ntawd mas peb los tsis txawj los ntawm no sib ceg, los ntawm no sib hais. Kuv qhia li no rau nej xwb tab sis nyob ntawm nej lub siab xav na. Tam sim no kwv tij Hmoob Suav lub qab ntug khwb no twb paub tag nrho na. Nws dag leej twg leej twg li khaub ncaws li cas li cas, nws muab khaub ncaws dag lawm, xa nyiaj rau nws, nws tsis xa khaub ncaws rau lawv. Nyob Suav teb yog hais tias koj yuav khaub ncaws Hmoob no nws them nyiaj them ib nrab xwb, tab sis nws hais rau lawv hais tias yuav tsum them tag nrho thiab ua vim yog hais tias nyias nyob nyias ib lub teb chaws deb dhau na. Tab sis zoo li kuv mas Thaib teb thiab Suav teb nyob ze tshaj. Hais yog hais tias ntsis ua li ntawd ntsis ua tsis tshua zoo nkauj na. Yog hais tias kwv tij Hmoob Suav tam sim no twb hais tag nrho na, ntsis txhob tuaj txuj txog ib zaug Av Xuas na, yog tuaj no ces kwv tij Hmoob Suav yuav tsis cia ntsis rov qab mus Thaib lawm. Qhov no yog hais tias hais rau nej, nej mus hais kom ntsis ua saib xyuas zoo tus kheej kom zoo na. Nws dag phooj ywg xwb os, dag peb xwb tej kav liam, tab sis nws txawm mus dag kwv tij Hmoob Suav ntau dhau na. Nws dag cov twb yog cov hais tias kwv tij Hmoob Suav nyob puag pem toj siab na. Cov kwv tij Hmoob Suav nyob puag pem toj siab hais tias nyiam nyiam txhua leej txhua tus hu nkauj Hmoob ua nam Hmoob twb yog dag tau cov tias nyob pem toj siab xwb na. Ces nej sawv daws ceev faj kom nej. Kuv hais li ntawd tsis yog xav puas nws lub npe xwb. Nws hais tias nws tsis tau nyiag kuv li nyiaj, ua cas yog nws nyiag es peb cas tsis muab nws ntes khi. Ho no nws hais qhum lawm, nws hais yog lawm, kuv qhia rau nej. Vim li cas peb tsis muab nws ntes qhia, muab nws ntes coj mus khi, vim li cas peb tsis ntes nws mus khi? Vim yog tam sim ko peb maj maj ua peb lub txiab peb caug, peb tsis khoom, thiab nws nyiag qhov nyiaj ntawd nws tsis tau nyiag tag, nws nyiag ib nrab xwb. Thiab txiab peb caug neeg tsis neeg coob coob ntau ntau li, peb tsis khoom los ua tias teeb meem na. Tsis tag li los cov phej ej nam ej hu nkauj muaj kaum ntau nees nkaum tug. Yog hais tias peb hais tawm tuaj, nws lub ntsej muag tag, tsis hais, nws yuav tsum mag ntaus mus tsis tau Suav teb. Qhov no yog qhov hais tias peb twb ua zoo tshaj ntawm nws na. Tsis yog hais tias ua cas nws twb nyiag peb nyiaj peb txawm tsis muab nws ntes khi. Yog peb vim li cas tsis ntes, peb xav hais tias yog peb hais tawm tuaj peb hais nws peb cem nws no, neeg coob li coob. Txawm nws yog nyiag kuv li tsis yog nyiag lwm tus li, lwm tus twb xav tias koj tuaj Suav teb koj tseem saib tsis taus ntxhais Hmoob Suav koj tseem nyiag peb li nyiaj li cas li cas. Txawm kuv tsis ntaus nws los twb muaj tib neeg hais nws na, twb muaj tib neeg hais nws na. Kuv muab nws plhu, kuv muab nws ntsej muag, kuv xav hais tias nws nyiag kuv qhov nyiaj ntawd muaj me me dhau lawm. Qhov tshuav ntau qhov tias kuv xa rau nws ntxawg kuv yuav cov phej ej li pib nyoog hoom, cov nyiaj nyob tim Thaib. Nws tuaj Suav teb hu nkauj nws tsis xa nyiaj rau kuv, mas nws tuaj txog Suav teb kuv nug nws kuv hais tias Ntsis, ua cas koj tsis nqa kuv cov nyiaj rau kuv? Nws hais tias nws nram khob lov lawm, pawv lawm, cia nws mus txog Thaib teb nws ua tau nws mam xa tuaj rau kuv. Kuv thiaj tias ok ok tsis ua cas mas, nyob ntawm leej twg los nyob, tsuav thaum twg koj tuaj koj mam xa rau kuv los ok. Kuv twb hais zoo zoo rau nws na, kuv twb tsis yog hais tias o tsis tau tam sim no koj yuav muab kiag rau kuv, kuv twb tsis tau hais tej lus ntawd na. Tab sis kuv mus txog roob nrua ntuj, Thaib teb roob nrua ntuj ua nam, yog nws teb lus rau kuv hais tias nws tias ok, coj kaum ntau hnub kuv mam xa tuaj rau koj, nws twb hais li ntawd rau kuv mas kuv tias ua li ntawd ua li tsis ua cas, kuv nyob Thaib teb ib hlis koj thaum twg tuaj los ok. Tab sis mas kau kiag xov tooj mas nws kuj muab kuv txhem tawm mus na, muab kuv lub Facebook, kuv lub Suav teb peb ua lub WeChat, QQ, nws muab kuv txhem tag nrho lawm. Qhov no yog qhov kuv tsis zoo siab. Txawm kuv tau cov nyiaj ntawd tias nws tshuav kuv li nyiaj, txawm kuv tau rov qab los los kuv los tsis txawj tias ua nplua nuj ib sim neej tsis mus khwv los tau nyiaj tag nrho. Kuv los tsis txawj tias pluag tuag tsis muaj noj. Tab sis nws ua li ntawd kuv npau taws nws, nws saib tsis taus kuv na, nws hais lus dag kuv na. Qhov no yog qhov tias kuv npau taws tshaj qhov tias nws hais lus dag kuv saib tsis taus kuv na. Yog nws hais meej meej hais tias Yeej, kuv tsis muaj nyiaj, kuv swb tag lawm, ces ho thov txim, thaum twg muaj thaum twg mam muab koj, swb kuv twb tsis muaj es sim neej no tsis muab koj. Los kuv yeej zoo siab, kuv tias ua li kav liam, tos koj twb tsis muaj los kuv tsis txawj cem koj, kuv twb xav hais tias tsis muaj ces kav liam mas, peb twb yog phooj ywg ces mam sib pab xwb os, mam sawv daws sib pab xwb mos tsis ua cas na. Tab sis nws tsis hais meej npem na, tam sim no nws tseem hais qhia nej sawv daws hais tias nws tsis tshuav kuv nyiaj, yog kuv los hais, kuv yog ib tug ntxhais muaj peev xwm ua tau txhua lub tsiab peb caug na, kuv hais li cas kuv tsis txawj lam hais, kuv tsis txawj lam dag leej twg na. Qhov no yog kuv cov phooj ywg nrog kuv nyob ua ke lawv twb paub na. Qhov nyiaj ntawd me me xwb, kuv yuav los tau, kuv tsis yuav los tau, tab sis nws txhob muab kuv lam mus hais tias nws tsis tshuav kuv nyiaj. Ces kuv npau taws yog npau taws tshaj qhov no na. Txawm hais ntau los nej tsis xav noog los kuv hais nyob ntawm kuv, ces nej xav noog los nej noog, nej tsis xav noog los ho kav liam nej. Kuv hais li ntawd twb yog zoo siab tias tsis xav cia nej txog nws dag, yog hais tias tam sim mas nyob ntawm nej xwb. Tam sim no nws tseem tsis hais peb qhov teeb meem thiab, nws tshuav kuv nyiaj nws hais tsis ua cas, nws muab tsis muab los nyob ntawm nws, tab sis nws ua li ntawd tsis zoo nkauj rau teb chaws Suav na. Tam sim no teb chaws Suav lub qab ntug khwb twb paub tag nrho nws yog ib tug neeg li cas. Kuv tsis xav los tawm ntawm lub Facebook no nrog nej sawv daws hais lus thiab, tab sis mas kuv xav hais tias nws dag li ntawd tsis tshua zoo nkauj. Nws dag peb xwb, dag Suav teb xwb, ho lwm hnub nws dag nej Thaib teb, Nplog teb, Meskas teb, qhov no twb yog qhov tias ntshai nws twb xav nws yuav ua rau yav tom ntej na. Yog mas tus niam hluas, kuv yeej npau taws tshaj qhov ntawm ko mas. Peb ua neeg nyob txhob ua li ntawd na, yog hais tias piv txwv hais tias muaj leej twg txom nyem li cas, twb yog kwv tij Hmoob ib yam na, thov txog hais txog tes pab xwb, pab dawb xwb yeej tsis ua cas. Tab sis koj dag li ntawd nws tsis zoo nkauj na. Kuv tus neeg na na, kuv npau taws tshaj qhov hais tias leej twg lam hais lus los dag kuv na, thiab kuv hais kuv tsis lam hais dag leej twg na. Peb yog muaj video, muaj duab, muaj hais lus, muaj pov thawj tag nrho na, peb tsis tau lam hais leej twg na. Qhov no yog qhov tiag tiag na. Ho ntseeg tsis ntseeg los ho nyob ntawm nej, nej xav li cas los nyob ntawm nej, vim lub ncauj nyob ntawm nej, nej yuav hais li cas nej xav li cas los nyob ntawm nej. Tab sis kuv hais li ntawd, kuv hais kuv yog ib tug neeg ua hauj lwm, kuv yog ib tug neeg muaj npe nyob Suav teb. Kuv yeej paub hais tias nyob Suav teb lawv twb paub kuv, kuv yog ib tug neeg muaj npe, kuv tsis xav hais tej lus tias laj laj noog rau nej txhua leej txhua tus hnov. Ces kuv xav hais tias yog Nris pom ntawm no, Nris yuav txaj txaj muag rau kuv na. Nris yuav txaj txaj muag rau kuv na. Vim yog hais tias kuv saib nws yog kuv ib tug phooj ywg, kuv txhawb txhawb nqa nws na, nws tseem ua li ntawd rau kuv na. Ces kuv xav hais tias tsuav yog nws hais tej lus ntawd na, tsuav yog nws tawm mus nws tsis ntshai sob tua thiab nws tsis ntshai muab nws nrau tuag no ces nws yuav hais li cas nyob ntawm nws. Tab sis kuv hais lo twg lo twg los yog tseeb tag nrho. Ho nej ntseeg tsis ntseeg, nej ntseeg kuv ntseeg nws los nyob ntawm nej, nej xav li cas los nyob ntawm nej, kuv tsuas hais ntawm kuv hais tau xwb. Yog mas nws kuj hais tias nws tsis tau dag, tab sis vim li cas Suav teb cov hais tias nrog nws yuav khaub ncaws hu xov tooj nws tsis teb ne, hu WeChat nws tsis teb ne, hu khawm khawm xau ntawv li cas nws twb tsis teb na. Qhov no yog ua cas hais na? Qhov tias nws tsis tau nyiag kuv nyiaj, kuv ua cas tsis hais zoo li nws hais tias, yog mas ua cas nyiag peb nyiaj peb tsis muab nws ntes khi. Thaum ko yog txiab peb caug neeg coob li coob pheej ej nas ej ntau li ntau es hais tawm tuaj es nws puas muaj ntsej muag, nws puas muaj ntsej muag thiab nws puas tseem ho los tau Thaib teb thiab? Peb yog saib nws zoo li ib tug phooj ywg peb tsis xav hais lawm, dhau twb dhau lawm kuv tsis hais kiag na. Kuv twb cog lus rau kuv cov phooj ywg hais tias kav liam, kuv tsis hais lawm. Kuv twb hais rau kuv cov phooj ywg hais tias kav liam, kuv tsis hais lawm vim yav tag los yog phooj ywg dhau los kuj dhau lawm. Kuv twb tias kuv tsis hais, tab sis zoo li peb los txog Suav teb na, kwv tij Hmoob Suav sau ntawv ntau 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 rau hauv khawv khawv hais tias lawv cov khaub ncaws Ntsis Xyooj tsis xa tuaj lawm yuav ua cas. Muaj neeg ntau ntau hais li ntawd, ces kuv thiaj tawm los pab cov kwv tij Hmoob Suav hais lus li no xwb. Qhov no yog qhov hais tias kuv thiaj laj tsawb xav hais xav ua no, ces Ntsis nim mus loj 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 Ntsis nim mus nrhiav ib co duab tsis los hais kuv cem kuv thiab cem loj tsawb. Qhov no yog nyob ntawm Ntsis. Tab sis peb hais li no rau, yog 10 hnub yav tom ntej ntsis txwv xaa Suav teb yuav khaub ncaws tuaj Suav teb no ces ntsis txawm mag teeb meem ntawm tub ceev xwm thiab. Tsis tas li los koj tseem mag teeb meem loj tshaj thiab. Qhov no yog qhov hais tias yog nej yog ntsis tus phooj ywg los nej mus hais rau ntsis, 10 hnub yav tom ntej no kuas ntsis saa teb chaws Suav cov khaub ncaws tuaj. Yog ntsis tsis saa no ntsis txawm mag teeb meem xwb. Qhov no yog qhov tias kuv kam hais cog lus rau nej sawv daws, qhov no yog qhov tiag tiag. Yog lawm koj hais hum lawm, tus twg yog tus dag? Tus hais tias muaj pov thawj tus thiaj yog tus tsis dag. Koj mus saib peb cov video pov thawj nyob hauv YouTube xwb. Qhov no yog qhov tiag. Hais li no rau nej xwb, sib ntsib dua, kuv tsis khoom los nrog nej, kuv tsis khoom los nrog nej thiab leej twg tham ntau ntau lawm, kuv tsuas yog hais qhov hais tias kuv hais tau kuv ua tau xwb. Txawm tias nej yuav ntseeg leej twg los yog nyob ntawm nej, leej twg yog tus tiag yog tus dag los nyob ntawm nej. Tab sis yog leej twg pom qhov no thiab leej twg yog Ntsis Xyooj tus phooj ywg, nej mus hais tau Ntsis Xyooj hais tias 10 hnub yav tom ntej no kuas Ntsis Xyooj saa Suav teb cov khaub ncaws tuaj tau Suav teb. Yog hais tias Ntsis Xyooj tsis saa, Ntsis Xyooj yuav txawm mag teeb meem kiag li. Sib ntsib dua, hais li ntawd xwb, ua tsaug ntau.